Danas smo u zoološkom vrtu. Sada, šta očekujete danas? Da će biti zabavno? Da. Naravno. I koje su vaše omiljene životinje? Moja žirafa, zebra i kameleon. Dobro, ti? Zmija, vuk i lav. Bravo. Dalje? Lav, zmija i žirafa. Bravo. Maš ti? Lav, zmija i tigar. Dobro, evo, kaži. Tigar, Dobro, žirafa i konjić. odlično. Tvoje omiljene životinje su? Zmija, mali vučići, Dobro. i lav. Okej, tvoja? Zmija, kengur i vuk. Kaži. A tvoje omiljene životinje koje su? Zmija, majmun, žirafa. Bravo, drugari. Svaka vam čast. Znači, mi idemo sada da uživamo malo, da gledamo životinje, pa se idemo kasnije sa Zokijom. Važi? Da. Evo, hvala Zoki, ćao se. Ćao! Tako, bravo. To u planinu. Ajmo desno. Tako, ajmo levo. Ajmo desno. Ajmo levo. Ajmo desno. Idemo. Bravo. Ajde, sad polako sićeš. Ajde, stale. Nasličat. Malo, nasličat. Tamo, kreni. Brzo. Ajmo. Jedan skoro tako. Bravo. Sad kod mene. Tako, jedno tu.